Ai, sofamut tikilluarit. Usiila taamani sofa aappalaartoqartarnikuuvoq. Ullumikkut uku ammartissuakka, ippassaq ammartittussaagaluarpakka kisianni artorinikuugama. Uku qassiuppat, 169 kroner missaani akilerlugit tikisinnera ilanngullugu akilernikuuakka. Massakkut ullumikkut aamma akikilliliipput minus 40 procenterlugit pisiassat tamarmik. Taamaammat soqutiginnikkuit ima ullumikkut periarfissaavoq aamma akikillisanik. Taava siulleq stipple brush, børsti assigiinngitsut marluk. Aappaa ilai takisuut ilaannaattut pisiaraakka. Pitsaanaarpara, ajunngitsorujussuuvoq. Kisianni apeqqutaaginnarpoq atorluarunik qanoq sivisutigisumik atorluarsinnaassanersoq. Taavalu aamma uku tusaamagakka iluarineqartorujorujussuit marluk pisiaraakka. Mikinerit taamaattut, børstit taannaattut. Singorsaatinnut iluarpaluttorujuugamik aamma. Assaa aalikiinnannut attuukkinga. Pujoralaannaq perrogassarujuupput. Taava una mikineq ima isikkoqarpoq. Taava taakku marloriarami mikinerit. Lip gloss isumaqarlunga una qalipaateqanngitsoq. Lip glossersimavunga. Taavalu cool bronzerera nungulerami piseqqippunga. Nutaaq ima isikkoqarpoq. Aana ikaniippoq aana. Aappaa nutaaq, aappaa nungulersoq. Qullersuaq. Kisianni suli una atorluarsinnaasorujussuuvoq suli sivisuumik. Nutaamik piseriiginnarusullugu akikilleriarmat pisiaraakka, uku tamarmik halv priserpakka, 167 kronerpakka. Imaluunniit 169 taakku arlaat. Taava ila gange to-raanni aamma 300 arra. Tukertoorpakkilliaa. 300 kroner missaani akeqarput uku tamarmik nuisitassakka. Taava aamma qallunnut, maani pulverinik takorpiarneq ajorama. Qallunnut atorsinnaasunut taava uku qanoq innersut misilikkusullugit pisiarivakka. Nå, børsteerannguartaqarpoq. Naamik, børstit taava atorsinnaanngilara taama pikkunaatsigisaq. Ima ittoq. Taava pulvertaa torralaarpasittukassaavoq. Qillersartaqarnanilu. Taava silertaa taanna soorlu assigiinneraa Dior stregitaa, Dior stregitaa ima palettimit assigiinnarpaa taarnerujorujorujussuuvoq. Una uanga atornavianngilara børstit taanna pikkunaagaara. Pissanganarpoq qanoq issanersoq, ila una assorujuk iluarpasippoq. Sigmaminngaanneersut pigisakka nalunngilarsi, akisoorujussuugamik. Uku immaqa 20 kroniunngillalluunniit. Taava primerera, e.l.f.-iminngaanneersut marluk nunguleramik primerikka. Nutaamik pisivunga, qanormaa una mineraliuvoq kisianni aappaa iluarinerugaluarpara imaattoq. Kisianni una sinnerussimasoq pisiarivara, massakkut peqaqqilersimavoq, aatsaannguaq takugakku bestillererlaarusullunga suli assigiinngitsunik. Minus 40 procenternerani. Taava læbersivunga aamma una Flirtatious. MAC-iutikka ima dupeqarnersut, asseqarnersut takorusullugit pisiaraara. Wow. Assut una kusanaq. Kisianni soorlu puui iluaattorujuugami. Liipita ajunngikkaluarpoq kisianni puui uanga pikkunaanngisorujuuakka. Taavalu mamakujussunnilluni aana qalipaataa taakku kusanartorujuuvoq. Tassa taanna Flirtatious. Ukua 13 kroneqarput nalinginnaasumik, taava halv priserikkit ima 6 kroner 50. Taava Classy. Taavalu atalluarnikkaarpoq, iluarisorujuuakka uanga liipitaa kisianni puua pitsaanerpaajunngilaq. Aamma una kusanartorujuuvoq Classy. Unarlu. Taava ngajuat Charming. Eqqarsarpunga piseqqikkusullunga amerlanerulaarnik. Qalipaataaluunniit assigiinngitsut tamaasa pillugit. Soorlu una Kate Mossiminngaanneersoq taakku, Rimmeliminngaanneersoq Kate Moss Collectionimiit nummer 7 assingeqqisittorujuuaa una. Sukkulaajusaraajunngajakkami. Taava Nostalgic. Wow. Aana. Una assut nuannaraaq smokey eyes-imik ullumikkut piukkunnartorujuulluni. Taava lip glossi taama takutilluinnarlara, tamaasa nuisittaariippakka. Lip glossi taava. Qillalaartortaa soorlu nuannarivallaarnani. Assut qillalaartortaqarami. Taava aajana. Asuki, Ice Queenimik ajunngitsorujuussassaaq. Tassa taakku pisiaraakka nalinginnaasumik e.l.f.-imi atugaqalaartuaannarpara ilitsersuusioraangama. Taava kisianni Cool Bronzer iluareqaara, allat pigisakka ilaaluunniit saviuminertaa angunagu ingittarnikuuakka qanganitserlu, tassalu atortanngingarakku aatsaavissuaq atortalerpakka. Una aamma qillalaartortaqanngeriarami contourissallunga atortorujuusarpara, massakkut aamma atorpara. Iluarisorujorujuusarpara. Tassa lip glossit pigit, allanut lip glossiuteqareeraluarpara, aamma aappaa atorpara massakkut Honeydew-mik ateqarpoq. Taava liipiutiga alla nuisilaariarlugu aamma. Aana Seductive. Taanna atulaarnikorujorujuuara. Qalipaataa aamma nuannersorujuuvoq. Aana. Amerla. Qulaanerlerpaaq. Soorlu kisianni tamaasa atorsinnaanngikka. Narrugisaqanngilaq, una assut qalipaamik taamaattumik misiliinikuunnginnama iluamik. Una nudeiusorujussuuvoq pissanganarpoq, kisianni nudeiunera aappaluartuminilaalaannguaqarluni, orangiaminilaannguaqariarami atoruminartorujussuussaaq. Taavalu uku qallunaartortaa soorlu ajorpallaanngilaq. Mattiunngilaq. Immaqa assaatinniu apeqqutaa qanoq issanersoq Sigmaminngaanneersumik sanilliukkumaarpakka atorlualaariarlunga. Naa liipitaarsilaariarlunga. Aasinaasiit qamissimavoq. Naamik kamera misissoqqissaartariaqarpara sunersoq. Sunaaffa batteriruttoorlunga kameranni. Tassa taakkuugallarput, e.l.f.-imut kode allakkumaarpara, qanoq kodeqarnersoq minus 40 procenterniaraanni taanna atorluagassarujuk una akukereeraluartut, tilbudeqarnerani aamma akilerlugit pitsaasorujuuvoq. Nassiutsinnissaanut uanga akikinneq toqqartarpara assigiinnginnerami, akisuneq akikinnerluunniit toqqaraluaraanni immaqa 3-4 pund missaani akeqartarunarpoq. Nassiunnera akisuallaanngilaq, aamma akisunikuunngisaannarpoq qanorluunniit pisitsigaluaruit akia taannaajuaannarpoq. Amerlasuunik ima bestiileriasaassagaluaruit, nassiunnera akisunermiissinnaavoq, 40 pundit sinnerlugu akiliissaguit. Taakkuinnaagallarput, naluara sooq qummut qiviartaarnerlunga. Aajuna ullormi isikkoq sanaara. Siggut una iluarineruara, e.l.f.-iminngaanneersoq, Nostalgic. Smokey eyesinik tulluartorujuk. Aatsaat taarsereernikuuakka ima træningsdragtilerlunga, fleecilerlunga, glammiusorujuk. Ajunngikkisi, takoqqiliivippugut. Bye.